Dh'fhaodadh tu an aire a thoirt dhan rud, it's a different ball game. Yes, aye. Agus mar a thuirt sinn, nach eil e neònach. Is dòcha gur e smoke at Cill Amhlaigh. "Oh, yeah, you're not going to Cill Amhlaigh," a Thormoid. "What? Where am I going?" "You're going to the hospital." So sin far an do lean mi, mu uair sa mhadainn. Baile Mhanaich, anns an ospadal. "Well, you can stay tonight, you're obviously," bha dà bhàta agam. "You stay tonight, but we must get in touch with social services in the morning." "Fine, fine," leig leam cadal. Chaidil mi. Sa mhadainn thàinig an tè mhòr a bha seo, ars ise, "Right, a Thormoid, 's e DP a th' annad a-nis." "Dè tha sin a' ciallachadh?" "Displaced person." "Displaced person, fuck, story of my life, yeah, right, I am." Ars ise, so tha mi gad chur ann am B&B mu dheas. "Oh, yeah, no, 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 good, good, yes, yeah, nach eil B&B ann an Càirinis, no Ceann a' Bhàigh, no Paibeil, no bàtaichean mar sin." "Ach chan eil, chan eil cho pailt mu thuath, ach tha tòrr dhiubh mu dheas agus tha thu a' dol a Ghearra-Bhailteas." Agus lean mi còmhla ri Mary Bell. Aye, aye. Agus sin far an robh mi, bha mi ann, chan eil fhios agam cia mheud seachdain, cha robh mi uabhasach math, a' chiad sheachdain, 's ann eadar an teine 's an leabaidh a bha mi, bha mi fhathast a' gabhail na morphine tablets. Ach co-dhiù, beag air bheag, dh'fhàs mi na b' fheàrr, agus latha brìgh air choreigin, às dèidh mìos a bhith seo, that's right, about 20th of June, dh'fhalbh am fòn, 's cò bha seo, dh'aithnich mi gur ann à tuath a bha, "Hello, a Thormoid. 'S e Ailig a tha seo, Hebridean Housing Association, seadh, seadh, dè nì mi dhut?" Ars esan, "Tha taigh againn dhut." "Càite?" arsa mise. "Shuas mu dheas, shuas an Dalabrog a tha an taigh." Mise, "Oh, boy, no, I don't think so. The only Rangers supporter, and so, no, I don't fancy that. Get me into Columba Place or someplace I know." "O, taighean beaga seasgair, blàth." Mise, "Bidh e blàth sa gheamhradh?" "O, bidh, bidh iad snog, a Thormoid, bidh iad snog." So, thuirt mi yes on the spot, gun taigh fhaicinn. Agus thug Màiri suas mi agus bha e na mess, you know, mar a h-uile taigh falamh, you know, rud dad ann. Co-dhiù, tha mi airson fantail an seo, agus beag air bheag, ged a tha e a' coimhead gu math robach an-dràsta, 's toil leam an taigh a tha seo. Tha e seasgair, tha e blàth, tha mi even, cuimhne agad, bha e ro chruaidh ann an uair ud, bho chionn coltach trì seachdainean. Do dh'fhairich mi stad a' ghaoithe, tha e really air deagh dhèanamh. So, chan iarrainn an saoghal fhàgail. Mar a tha thu fhèin, tha mi an àite as toil leam a bhith ann, agus tha an urra rium fhìn dè tha mi a' dol a dhèanamh lem bheatha. Ach tha roghainn agam fhìn, you know, 's tha sin prìseil. Tha sin really prìseil.